Chieina hi shong pamlei kha hi shong vāmihaolu. Chieina former chairman, chairperson bing eina secretaries bingna hi vāki pammilu. Ara mapānglan khamili, atam mazangkhavai vang, ichichāwui seat chili pammisei. 572, 572. Mi rāzang mamān sāranu, ishi haophok khavai, atam makhalei athishurda haophok khavai sāhaosa. Yangkhangai hi kapiklāka, khamathā aremana, kha Proholi khangachee shanaoli songayiya. Arui ngashun, matailāk eina chonnaongarāwui kakazip atam hili rāzangda khalei nathum saikorali ringkaphā salam miluishitda leiya. Kala hili mangarumram sālala, media wui through eina ngarummida khalei nathum saikoralila Varivarāwui sokhami chi tāshungmiranu. Khare sāda mazatārangakha, mangā vak hi former chairperson kala secretary mawon sāthuikahai ava avā ngarābinglila present ngarānmihaida leiya. Chieina aram atam mazangkhavai nathum saikorana mangā vak hi naongarā lapai kala shimkhurna rākhuimiki kaji lapai, mangā vak hi kharā pammilu, atam mazangkhavai ithum sākhavai sāsa. Haokaphok laali KK number 98. KK number 98. Kala aruiwui choir seat pammida khalei hi Ukhrul Base Women Society, Paorei Baptist Church na pammida leiya. Kala haokaphok seihā Reverend B.S. Wood, Hungpung Baptist Church na sāmira. Yarui saikorana khayākashi eina ngasoda KK number 98 hi sāngarumsa. Saikora nganingkāsa. Nana kaphā atam chikāmida shiya. Proho church wui mirin, kala society hiwui mirin, haophok thang eina thuilaga, aja rāshungda, nana kachon khamasan thāda masanmilaga, mirin makang khangasak, kaphā sākhavai pangshap kachungkha mida, aja zingkum 70 da kakhut kalak shimreilākla, tacham taram eina, kakhut kalak shimreilākla, tacham taram eina, kupsang ngasakmilu da chiwui vangla seihā kasāna. Hi kasā Akhava, arui ngashun vangda ngarānkahaiya program saikora hi kaphā kaho shok ngasakmilu da Jishu naming eina seihā kasāna. Amen. 75 kakashunga Jubilee rāmamān, kupsang mamānki jiura. Nathum saikorala sokhami atam sālākdalei da shitsanga. Arui ithum hi masot laa hi masot khorumna eina nganāngarumra. Ashi kupngashuda ishiwui Jubilee wui convener na atam khuimiranu, pānglan atam hi singkāsa. Chieina masot khonna atam chi maron maron khuimikhavai chihāndalei. Check, hello. Check, check. khavāt makhaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphanghaoda, laa sāi manglāna, katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Kasema Proho pāngtem shimei, ningna mashānkhuira. Ningchuk themlāk eina rākhuihaoda, shimkhur ngasotnao semkāmi mirin peichaoda, zingham zingrot nana somihai, namingli khayāshi chingra. Khavāt makhaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphanghaoda, laa sāi manglāna, katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Chithāda sokhami chingri kahai, nawuili shānkhuihaoda chānsāngaishon, na ngalemli hāngngaishon, i khamorna leikashi tui. Khavāt makhaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphanghaoda, laa sāi manglāna, katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Hello, check. Sāngai. Nathumna favākhavai apam chili Varewui eina kharā khamashunga leikashi chi vāyaosanglu. Laga ringphālāk eina pamlu kaji hāngngai. Iwui aviram hiya chānsamkhavai malei, wuklungna masotmida, kapen kaho mavai, phaningung leishimei, iram shongzan, karthui kahai khopheikar, Vare khamayar phungda. Sinā lupā dolanshi tekhamatei apam theikhui zathaira. Chithālala ili pharākasang aviram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshon. Leikashi ngasotnaobing, katharan ngapākha, ringkaphā zingkum atam, shohaha maningkasā, nganui kachāng atam chi, phaningung chara longda. Shanao ithumwui mirin, Varena yarmihaisa. Sinā lupā dollar chi tekhamatei apam theikhui zathaira. Chithālala ili pharākasā Avāram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshok. Vare khami hakkhamahā, shanao ithum otphung, phungdamwui vāusa, Varewui mingli horngasaksa. Sinā lupā dollar chi tekhamatei apam theikhui zathaira. Chithālala ili pharākasā Avāram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshok. Pānglan hi Jubilee wui eina makhuila, women wui shong eina khare sāda khuihaora. Women na tamkhuimiranu. Ithumna maningshisa chila masākapai. Aja ithum Jubilee mayon ngasakda khalei ithumwui convener bing, arui Jubilee wui committee bingli ithumna ningkashi azak sāda kateokha present sāngaiye chieina, ithumna arui hili athumna mathang mathang rālaga ithum athumli present sāngaiye chieina, yaruili laga chithei azak, chitheingaiye chieina athumna hivak hi mathang mathang rāmira, kala ithumna ngarānkahaiya pānglānnao hi ithumna kateokha hi yaowui mangāli mingaiye. Chieina athum ina khare sāda ningkashi mingaiva arui atip tipnika hi yaowonnaone. Aja arui committee hiwui research committee sāda kapanglaga ana tuntun shunshun ngarang kazak saikorali ithum prinao mang sāhaida khipākhana mangachonrarmada yongshang yongta sālaga program saikora hi ana ngarānngai sālaga ungshungra kaji chiwui vang ali ningkashi kachungkha miye. Kala awui mirinli khamahaiya mirin Varena somida, awui mirinla sura mahaimeiranu kaji hila hāngngai, a hi yaowonnao sāda leiye. Chieina arui mathang mathang sāda ishiwui secretary na aming pātāmira, athumna mathang mathang rākhui mamānra. Kala aja Jubilee wui convener sāda khalei John Pami. Ashi hi pura chikatlāk kahaina, shimshongli naongarā gahara ngarā kathāda pamli khala kajila matheilui jina. Ithum yaowui eina rumshirao sālala athumva society kala aja Jubilee hi mayonkhuilāksa da ngarangphei zatlaga, itibingli ithum present kateokha sāngaiye chieina, arui mathang mathang rākhuimiranu, ishi secretary na pātāmiranu. Aming hi ina pāshokmihaoga, athumna mathang mathangda kharāmihaoranu. Khare sāda convener hi, Jubilee wui convener Pami Yangya, secretary hina JC Vashum, kakhane sāda research committee li Pheopi Yangya, kala Tipnika Yangya, kakathumali Ramhola Longleng. Chieina khamateli editor sina Soria Longleng. Ashi mi phangā. Athum saikorali ringphānaira kaji, ringphāmeiranu kaji hi hānglaga tanghaoke. Ara souvenir kakhalan atam khuisa. Chieina souvenir khalanmei hi Phungthala Longleng, former chairperson, Women Society, Paorei Baptist Church na khalanmira. Ana stage vākāmiranu. Arui souvenir khalan hi atam khuisa. Varivarāwui lukhamashan, Jishu Khristawui leikashi, Manglā Katharawui ngachonkhami, chiwui mangā eina souvenir hi kharāmida lei. Souvenir hi kharāmihaira, saikorana hi pāmiserlu. Hi pālaga mi saikorana khanuithotbingli katom misersa. Hi pākhuida katom khami saikora hi Varewui sokhami ngasāranu. Ayarli ungda khaleiyabing, kala ram hili leida khaleiyabing, shanao preinao saikorali Varewui sokhami ngasāranu, kala mirinla leiyāmeiranu. Presentation la phonda, awui atam khuihaosa. Presentation chi mihailaga phonda ana speech atam khuihaora. Nashāda pāngran sāthāda, nashirida pāngran sāthāhaoke. Tharngarok haosa. Rākazipda khaleiya kathānabing, ichichāwui ot mangā hailaga, Paorei Women Jubilee rāzangra kala rākatomra da rāda khaleiya kathāna kashur saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Kala Jubilee sākhavai church na khamong shokhamiwui vang kachungkha ningshiya. Church khamaringa church ngasāranu. Iva khararchan kachungkhala mashāmana, kha ina tuikhur akha khani hāngga. Paorei khu hili rāzanglaga women hi laksāda mahaophokmana. Masātheimada khararnao mayarnaobingna zingkum khani kathumva athumna Women Society wui kathāna sāmiya. Kala chiwui thili shanao nathumla nathum khalatta ringhaolu kaji eina, preinaobing chi, o, kathāda ringra khala, kathāda sāra khala da ngachee serhaowa ji. Chieina mayarnaobingna ithumna hāngchithei mamanda, nashila nashi khalatta society ringhaolu kaji eina, Paoreili ABC pākathei mi maleisāmana ji chiwui atamli. Preinao akhamangna privately mayarnaobingli ngayur pamlaga ABC tamkhui ji. ABC chi tamkhuilaga chieina awui ming kapitheihao, kateokha lairik kapithei kahaiwui vang eina, khipākhana masāmara, chairman hi Thanmirana sāra da yarui katongana mayāda, ani Thanminaoli sāngasaka ji. Kha ana zingkum kasāngkha sārāya, athumwui record li yanglaga. Zingkum kasāngkha sārālaga ali phasāli kakhanang kakazā leihaoda, i masāpaithura, nathumna ngataktāda sāsālu chieina, preinaobing chi executive kathā kapanglaga, preinao akhali vice chairman sānghaowa ji. Preinao china, yo, vice chairman na khi sāura khala, iva akhala masātheimara chieina, chikathā atamliva church la maleisāmana. Shimshimli zanglaga worship zangzatsāya. Chieina chairman pana ot leihaida otli vākahaiwui vang eina, vice chairman na ashiwui chān ngazek chili conduct sāi ji. Seihā sālaga kathāda sāura khala chieina, ai thāda tamlu, ithum katonga tamphalungki jina. Da ana seihā sāmilaga, amen maraihaida, iva kuphaira nathumva mik mishonra da hāngi ji. Chieina o, da katonga thāda thuiya, achālakhava chithāda leisāya, Vareshi kasā hi. Kashanao mang hāngra. Chiwui thili, ina chukmachuiya. Aja Jubilee wui flag khangkā khami hi eina, ina phaninga. Achālakha Vareshi sāthartharwui ava ngarā hi, aja flag hina ngatartei eina nganingda leiya. Ava ngarāwui wuklungla chithāda ngatartei eina nganingda leilākra da shitsanga. Paorei hi atam kashukha ithumna kateoteo thuikathei atamli ishāvārong hi athumwui Vareshi sāthatharlakhawui leikashi chi saklāk eina, thuklāk eina, chuilāk eina leishingaroka da khuiya. Paorei katonga hi mayarnao rāzang, preinao rāzanglaga yarthot sāya. Shim ungshung nainai azing chili ground kahaka akha lei, chili unglaga katonga chili ungkazip khuilaga hili kashangva mahonlaga kashang theiya. Chieina tanda khi huida maungmana, athum thakta unga. Ungphok haira jiakha athum khonshaiakha hiwui naoshinaobing katonga athumli tāngarok khuikhui ji. Chithāda ngaziplāk eina leisai. Hi Awo Shatphanglong, Awo Khayaizinglong, Ojā Phungshinlong hina thānlaga sāsai. Chieina chiwui thili ina kathei kahāngnei. Chiwui thili paoreira kala zākhavai mareithura jiakha, ishi fasting, ichichāwui kashakazā phunglaga fasting vāra. Fasting vālaga, chila lui ot sāmamanda kazatnei. Luili akazip khuilaga zākhavai makhaleiya shimkhur chili sām chi ungayarmi. Chi Awo Shatphanglong, Ojā Phungshinlongwui atamli chithāda sāsāya. Ina phaningai. Ajawui atam hili, paorei haokaphokli khisāda marot maratla khala, mikumo sāhaida, chungda paorei rot marata. Khonzāra. Kha paorei church makailākmanei, makongluilākmanei. Paorei church hili dharmala khani marāshokmanei. Akhamangai, khare eina thuida aja rāshungda dharma akhamangai paoreili. Athumwui chikat kahaiya, athumwui seihā sāsang kahaiya pangshap china aruila kharepmichingda leiya, masāmichingda leiya. Aruila ithumwui thot hilila, manglāwui awon ithumwui wuklungli wonshok ngasaksei. Aja hi kayākha tekmatei khala. Ithum Vareshi masāranglakha, Vareshiwui khon mashāranglakha, hikathā society chili ringlumda leikha maringlumda leikhala chong. Nathumna katheinei. Paoreinaobing kaji saikora chi Khristali yangkālaga, church kasema, shimkhur kasema, society kasema, ava ngarā preinaobing ngasāserlu da hāngngaiya. Chieina aruila Paorei Women Society wui souvenir hi thot kachida ajawui thotli kānlaga khanuithot tarākha lei. Athumlila souvenir hina vao marānmira dei. Langmeida aruila pharātāki kaje. Lānghaira, Varena somida phasā khamathā kala okkapai mirin chi sangmiranu. Ithum hi stage li kānningai thāda nervous chithāhaowa. Chieina nervous chithāhaiakhava tuila mashengma, malila mangatarma, chacha shokhaila, chieina arma nathumna iwui pronunciation li nguihaisālala, oh, nervous chithāhaira chi, chili phap tāmilu. Ningshilāk haira, ara ithum chonnaongarāwui eina atam shunakha minute 5wui vang Madam Ireila AS li atam mida lei. Rak thara, naming mishimān tekmatei mina cho. Ringphāna ko, Varivara. Nana Paorei Baptist Church yākha lumraoda, manglāwui zat kānkhui khangasaka, nana ngarānmilāka. Nana sāmilāka, naming mishimān tekmatei miranu. Arui, ava, former secretary on behalf eina, kala Yora group on behalf eina, matuiva atam kashuk mida lei. Proho, ina matuikha khi sāpaira khala. Kha nawui Manglā Kathara china nawui kahor kapror milaga, deacon bing, pastor bing, yarui katonga kazipda khalei, nathum saikorali, iwui on behalf eina, kala Yora group on behalf eina, nathumli ringphāna ko, ningshina ko, nathum saikora Varena somiranu da hi hāngngai. Minute limit sāmihaira, kashukmang matuira, matuikhavai kachungkha leiakha kashukmang matuira, card khani samphangai, Ukhrulli card khani chihorai, akhana Z Ireila, former secretary akha, akhana AS Ireila, khi hori dai thumli, Yora group. Da khani, ha? Chonnaolu jai dai. Thāda khani miwo. Chieina i kathālāk sikra chang, chi atamli nathumna theira chang, ili tharukada kahai. Ili aphei hi thingna takwo. Thingna takda khoksao hi ta tek, tek, ta tekmira da kasāna. Kha ina chi, ya, Varivara da, apoklaga kankhuida hi kanhaowa. Kha khoksao azingchang chi takmihaoda, ush, paklu chi khi angumi chi kadai, hi. Mangathupaira. Da i kathāda ungsikna da phaningsai. Chieina ili, da yola hi khilākra sai, achiwui Jubilee kakhalat chi khilākra sai da, sākasā atam tharanli, quotation akha chi horāmihaowa. Bible quotation akha chi horāmihaowa. Come and see. After that, go and tell. Jishu ringkashok resurrection, empty tomb wui message chi horāmihaowa. Rālu rāyanglu. Proof sāhaira chang, as follow, go and tell. Ahashoklu. Resurrection hi kateili mira, shanaobingli rimeikapta ministry wui vang assign sāhaolu mo. Mary longna, wukhananglāk eina chikor pam chili nganinglaga, amei Proho chi kazā rithuira, marithuira da, kasā atam tharanli, Varena awui kazingro chi horālaga, nathumna khipāli phāda leikhala kaji ina thei. He is not there. He is arisen. He is not here. Ava hi maleirumna, ringshok haira. If you don't believe, come and see. Rālu, rāyanglu. Rāyangsāka, proof sāhaira, maleithura. Jishu asā maleithura. Prove it. Now, go and tell. Vāhaolu, vāhāngalu. First, to the disciples of Jesus Christ. Mayarnaobing chi Jishuwui sākhangathumi ahānglu. Then, to all the people of the world, vāhānglu da kasohaowa. Oh, hira mo. Paula yorā chi hira mo. Yaruibingna sā sāmanda nganāmilu. Ichi pastor la zangda lei, ichi tushar pastor la. Ani ningsanglāk khanganao vang, i thāda hāngmira. Chao, nathum kashim sāsa chao. Kathālākra, Pauri Baptist Church chi kaja atam tharanli, 1923, Revival Crusade for all the North East India. North East India wui Revival Crusade Somdali sāi. Somdal Baptist Church li. Chi atamli 1923 na, May na. Chieina, chili khi hāngkhala chi, proof kasāra, kayanghaira record. I will set up a church. Chili church sākara tangshit kahai chi, after 23 years gap. Varena phongkahai ya, kashoi mangva, mungshungla mangva marmo. 23 gap sālaga chili rāsākahai china. December li, January 47, 48, 49, kum kathum gap leilaga 50 atamli Women Society semkami. Women Society semka mayarnaobingli ringphai ningshi, mawon sāthuiserhaira. Athum manglā ungzangda leira. Aja women wui Jubilee sāhaoda athum manglā ungzangda leira, avārong, awolong, ameilong zangserda leira, mashoilākra. Ringphānai, ningshinai. Pauri Baptist Church Women Society, Women Society makhalei masāpaimara da, athang ishi former chairperson na hāngngai lei chang, makhalei masāpaimara chaoda sāya. Ri kajinda aja register sāda. Register sāya, aja katang mati lei Pauri hi. Ngathingrim, chieina Alungtang, Masorim, Tangrei da tang mati mang leisai. Chieina Ngathingrim eina haophok aming phokta da khalei chi, register aming phokta da khalei chi. Ngasanrei, Iramdaina kayai, Ngairamna kayai, katong sā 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 sālaga, Alungtang da kahaina ishāvāwui aming i maphokthu. Tanta ta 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 kazing Tangrei da katang chili, Ramkaira. Ramkaira jiakha kai. Tangkhul chieina. Ramkaira jiakha kayai machān haiya. Ramkaira jiakha kai. Pāngna khangkara. Ringphāna dei. Sāda Varen smart sāra sangmi sādei. Chieina khaleilaga drama khani shokai. During my secretaries. Ishāchonna ngahāngai, ishāchon Shanti kathāra. Inao jihao ji. Iramna ngurmur matuihaira ji. Khi matuida ji. Nava, nashāvāli aming maphoklāklaga. Nashāvāli aming maphoklāk chieina, kare ram kara president sangmiserda leira. Da, matuiserhaira na, nashāvā aming hānglu jo ji ji. Ina ishāvā aming hāngchokki ji, impossible. Varivara, Avā Varivara, da Varivarali face to face hāngki kajili kakhek thāda, ishāvā aming i mahāngshokrang thumna. Chieina i mahānghāngla secretary chi paiya jina. Da achon, ili avawui aming maphok kaji eina, secretary khuishokhaora, khuishokhaona, ishāvā aming mahāngra phungra. Ishāvā aming i mahāngra phungra. Mahānglākmana. Ina ishāvā aming thāthā ngra. Chā maphokra kaji. Chiakha. Kakhanena, avā eina avana hāngngai nao, chieina ameili ishi chitra da cooperation leilāk eina sākhami vang ningshilāka. Khiwuivang do, ithum kazing mi thāda, khoksā da akchi practice science. Mangmang sāsa yo. Ili paoli, ili chairman ni kachihona, ili talako irama. Yang, ara cham zanglumna da shizangai, chibing kan thel shizangai. Chieina ara cham zanglumna da shizangai, chibing kan thel shizangai. Chieina aming tarākha khungmi shapnikna kaji, manglā chungmeida phāmikhavai ngahānsa kaji hāngngai. Aming tarākha khungmi shapnikna kaji, manglā chungmeida phāmikhavai ngahānsa kaji hāngngai. Khiwuivang khala chapnika da ina vaowa athang chili. Tingpika nana ithum on behalf eina ot tarākha sāmihaira chang, kora mahaimanao da sāi. Aja function ungshungkhavai sākhami chila, katong mot eina ringphā thāda phongshokngai. Ithum arui hili, tarākha kachipaka, lumlao phapai khalei thāda, hi kayākha ringphā khala, kazingramli ungchipa kayākha. Ina, chishatda hāngra chilala shānla makhuimara. Phakaphayā kala kachikat nana ningkachāng maningmana. Kha makhavai, shākhavai nana ili khanā mathing ngasaka, rikatā kachikat kala suiham chikat nana maningchāngmana. Chieina ina yarui kazipli hāngsanga. O Proho, iwui eina nawui lukhamashan makhuithuimihaialu. Nawui makhangachei leikashi kala ningtongda shitkasang china ili ngākmichinglu. Hi Varivarāwui tuina. Ningshi. Ningshilāk haira, Varivarāna somiranu. Ara nashi sāpaiyola. Okay, ara masot khonna, masot laa sāmira, chiwui thili, ithumna ngaraida khalei pānglan chi, atam chi khuikahaora. China, i makāngningluila chiwui Jubilee convener na atam chi khuikhuimihaora. Hello, check, check, hello. Hello, check, hello. Check. Muihānna khalui mi tangmangting, khaleila kazingpa tarorda, phungda khalei krus ritsangmei, hunna kachiya siphan zingrot manamluilāk khi kachi thāya. Kazing haomira zingrot thānda, ngathor haolira ngayā thānda, Jishuna chāra mitmira, makhanangluilākmara. Kaikhawui mirin ngashan yangda, ringphāmeiki kachi thāda thei, kha Prohona chingri kahai mi, makahaongai ka okthui ningchā, chungmeiya Jishu thikashurna. Kazing haolira zingrot thānda, lira ngayākhanda, Jishuna chāra mitmira, makhanang luila mara. Iwui shim maungshungranglakha, kasi kasā ngasungda, ngatartei mangāshongwui vāra. Kakazing haolira. Sāsei, sāsei. Pānglan khami hi Jubilee wui convener na acham khuimiranu. Kala chiwui thichangli seihā sākhami hi Reverend Jonah M Solo, Pastor, Barui Baptist Church na acham rākhuimiranu. Atam samkaphangwui vang ningshilāk haira. Arui pānglan jiakhava, i kathāva, iwui sharuk mazangkha da ninglākra kahai thāda kapam hi. Chieina i kathā kayākha zangli mazangli theihaosei. Kha iva ringphānaile, ishi chairman, women shong eina kachon samphanghaida ringphānaire, ningshina haire. Chieina, arui maron tākhavai sāsei. Khare sāda aja 75 Platinum Jubilee samphang khangasakwui pheichon yunlaga pheichon shān khangasaka mibing chili rimeikapta ishina pānglan sāngaiye. Chieina khare sāda former chairman bingli yangmingaiye. Chieina former chairman secretary bingna hili makārala hili rainaina kharā nganingmihaolu jo, ina mathang mathang pātāmikei. Former chairperson. Firstly, Y Ngashanphung, H C Thanmila, KH Khuzalla, Z Ngamsha, Z Malengla, HR Namek, KH Ngalangzar, VS Phungnangla, Y Ramyola, VS Holeila, R Maireila, R Nirmala, R Masowon, KH Lamleila, KH Eunice, Y Pheobi, PR Pamthingla, PR Lungmila, PR Jolly, R Phungthala, Y Lamchanla, Z Flowering, VS Lanngamla, VS Chonleiphi, Z Lota, K Thotchaola, Happy Yangya. Mathang mathang kala arui khararnao sāthuikahai kala maon sāthuikahaibing chiwui vangla naongarāna pānglan kharā sāmilu jo. Naongarānala hili khanganingli kharā zangmilu. Athumli kashan akha, memento kala souvenir da pānglan sāngaiye. Cho, mi mamānhaolu, atam mazangkhavai sāsei. Maon sāthuikahaibingwui vangla naongarāna chingrāda kharā nganingmilu cho. Kara laa nganingda khalei naongarābing chinala ithum hi khipā shanao khipāwui kajila matheithura, chieina awui kaji chi yaormida khaleibingli kahāngmilu. Khanuithot sāhaida aming makatheila, azak makatheila reikapaira, chieina awui vangna kaji chi kahāngshokmilu. Ithum azak makatheila recognize makasā kachungkha zanghaira. Chieina secretary wui shong khangarān sāpai khavai aming pāmi sākei. Secretary wui shong eina Y Laphuila, KH Shatphang, KH Ngalawung, R Khongsan, VS Lily, Y Mary, Z Yileila, PR Elizabeth, R Premi, Z Somila, R Ngahuili, KH Shangaila, Y Thotngamla, L Lamholla, VS Yirngamla, Happy Joy, sorry, Y Paomila, VS Luyola, Yirpeila Khaleng, VS Jesse Pachungla, Happy Joy Yangya. Hili akha kachishat sākei, mi akhanala chairperson na sāsā, secretary la sāsā, kachi zangkapai kha, ani chi akha eina mikahaine. Tapar mazatla akha eina zate. R Ngahuili, KH Shangaila, Y Thotngamla, L Lamholla, Yirngamla. Secretary bing chi mathang mathang mashā mazangsālala naongarābingna kharā nganingmilu. Ithum saikorawui hāngkachiphunne. Ara kakhane sāda, ithum saikorawui hāngkachiphunne. Ara kakhane sāda, ishiwui women chairman eina secretary anilila pāngran teokha sāngai, aninava hivak kakā mihaocho azak chitheihaose. Y Happy ana ishiwui arui arui, Y Happy ana ishiwui arui aruiwui chairman sāda khaleine, sāmida khaleiya. Hi iramnaone, leisanli fuvā kahaine. Rungshunhaida khaleiya ngalung chi ana sākhamine. Ningshi kachang achon shimli chon, nana ramnao maninglui sādala lamnaoli thāda phaningungda khalei. Ngachonmi kahai ithum Paorei Women Society na mamarairak marai chieina nana hivak khangarā nganingmilu cho. Achon shimli chon, kachungana rā. Shanghorkhai. Z. Shanghorkhai. Z, Shanghorkhai Zimik. Shanghorkhai Zimik. Ana rā ishiwui program printings li ana chikatmiye. Program printings wui donors ne. Akhainao Zimik. Cho, Khainao Zimik kharāmilu. Chieina kakathumali Freddy Longleng, Freddy Longleng, a hina rā souvenirs, Ating Vushum, Leiyaton Longleng, Sala Rongreng, Somipam Longleng, Onmingam Hongchui, Penthingla Hongchui, Ningdimla Hongchui, Ringmatai Khaleng, Israel Khareng, Raingam Yangya, Leishiwon Vushum, Khayupam Zimik, Sir John Shimla, Pamshangla Yangya, Shimreingam Vushum, Khusanla Yangya, Ungpam Chingririn Yangya. Chibing chi hili line kasā misei cho, mathang mathang tāmi ka hili line kasā mihaolu cho. Chieina Soriya Longleng, Rinyo Vushum. Rinyo Vushum, Soriya Longleng. Cho nathum donors bing chinala cho. Awui mahutne kachi kahāng milu, ithum sakmaila maraingarok haida khipākhala chida matheingarok thura. Chieina mahut lākhuimida khaleibing chi awui vangna kachi kahāng milu. Azak matheithuda khipāwui vangkhala chila matheithura, chieina mahut lākhuimida khaleibing china. Cho, ningshi kachangkhat ningshihaira kho nathumli. kahaiya otna, thālala nawui ara azā, nawui naongarāna nali phaningungchingki kaji otna. Chieina teo, aman teo sālala ithumwuiva sakrak eina mikahaina, nathumna mathālāk eina kaphā rimilu. Cho, Ngamreithingwui chi, Ngamreithingwui chi, ashāva rālei, phāmihaolu cho. O, thākha china khangachang sāhaira, ningshi kachangkhat ningshihaira, nathum nganākhami vang ningshishihaira cho. Pānglan chungnaida yaruibing chi ningrākahai masāla chingri eina yangkhami vang ningshi. Arui ithum hi kupsang mamānhaira. Aruiva seihā sākhami hi ithumwui yaokahoma Reverend Jonah M Solo, Pastor Pao. Amen. Hishong wut. Hiyākha thuikahai mashivamla hi. Ara Jubilee sāhaola pānghaila ungserhaolu la mamāpai yo. O ningshihaira kashi pamba arma kashing ningkaphā chu. Okay. Pamsāhaolu, pamsāhaolu. Aja Women wui Platinum Jubilee khamayon hili nathum rāzangda tarākha ningshi. Arui register sākahai 181 jila. 85. 185 na. Maungkazang kan leida leilapai. Okay. Arui seihā masāranglaga ina tukhora khani hāngga. Aja ishiwui Platinum Jubilee hili ithumwui speaker sāmikahaibing hila church wui shong eina hāngsa jiakha yorlabing, Women Jubilee shong eina hāngsa jiakha hibing hila chonnao rāsāda. Madam Tharmichon hi Somdalnaona kajina kha kachangkhatva awui ram a hi ithumwui yorlana. Ithum Women Society wui chonnao rāna. Madam Ayai hi ramva sāthuikahaina. Ava Tora Baptist Church wui yorla, kala Tora Women Society wui chinao rāna wa. Madam Apila hi Sangtamda, Nagaland wui einana, Manipur maningmana. Kha Sangtamwui eina thangkali fulaga, aja meithuithui ithumli matuitheimeikharda thangkalwui Executive Secretary la rāsāpamda khaleina. Chieina ina hi hāngda khaleipava, athum aja athumli phone introduce kasā eina ngasoda, athumwui life, athumwui mirin eina ithumli example sālaga rāmatuimida khalei aman saklāk jidala. Kakhane eina, ithumwui eina Somdalli fu, Somdalwui, Somdalli fulaga, ithumwui vangla man kasak kashinao sāda khalei, Somdalwui vangla man kasak kashinao sāda khalei. Madam Ayaina Toranaona ramvali fuvailaga ramvali aman kasaka prenao kasāda khalei. Yong. Torawui vangla pai, mai kangasakda khalei saikora hi nathumwui vang example na, nathum ram khangateili fulaga khipāna thei, anivali mangashik theima, awovali mangashik theima, gahar ngarāli khayā makashiwui vang eina, aja Jubilee rākazangmeida shimliva gahar ngarāwui pāng poshailaga ta chara eina ngamaida khalei zanglu honda mahampaila. Yong, kaikhava awova ngarā, aniva ngarāna lumlāk eina, achim mathāida, khayāshihaida, lumlāk eina sāda khalei mila zangda leira mahampaila. Kaikhava Meitei mayangli fuhaida, khareli nana shitsang kasā, nawui faith, nawui shitkasang, mei khimit thāda mitta mamānhaida, arui nawui shitkasang chi mahai onki jihairalo honda mahampaila. Chiwui vang eina aja nali pharāsang kahaiya ram, nawui Women Society na chi nathumli chonnaora, ngarāunglu da hoda nathum Jubilee hi ungkazangai nungsoda, nathumwui shitkasangla akashida shirin khuiluishit. Kala nathumwui mirinli kalikhada gahar ngarāli khayā mashitheimada, ava aniva ngarā mangasumtheimada, shimkhurli chingri kahai makhalei leida leiakha, aja hankhaung hi eina ngacheihailaga, 75 years Vareshi sākahaiwui Jubilee ungzanglaga, ngacheihailaga unglaga, na khaung eina a ira hāngcheihaira, ipreiva ngacheihaira da shimkhurda ringkaphāla samphangranu. Kalala arui nathumwui shitkasang sālu. Mina, ai, Paurela makhuilu, Paurela khui kala shiko, khon zāra ko, tan ko, da sui kasā pa shi maningla kha, itaongarā Paurela khuilu, Paurela khui kannai, sokhami samphangai da mina khangachānna shanao vang sākhavai sālu kachida ina hāngsangngai. Chieina yarui ina Bible akha pāka, arama, sorry. Preinaobingna ningchānglāk kahai Bible verse akha passage akha pāra, ina chi pāhailaga, Varivarāwui tui hi athumwui vang sāranu kaji eina, Paureiwui Women Jubilee rāzangda khalei ithum katongana, Amen da vaosāmilu, chi athumli sokhami sāsa, yo. Chieina ningyāng tonglāk eina arma ina Bible chi pāhailaga hi athumwui vang sāranu kaji eina, katongana ningyāng tonglāk eina, somingailāk eina Jubilee rākazangbing, Paureiwui Jubilee wui sā rāshaikakhuibing, zat rāzākakhuibing, katongana ningyāng tonglāk eina Amen da vaosāmilu, athumwui vang sokhami sāngasaksa. Bible. Khawui khararnaobingli ngasoda ngaveili kapam tharan, agaharali mina theimi. Akhamorwui eina thangkhamei tui matui, kala amaleli lumashan katheiwui tui manga. Shimkhurwui pongli khamathā mang ngarānna. Ngachāng makakāwui zat mazāmana. Naongarāna sokhamiva hoi. Agaharanala ali masotmida hānga. Shanao kachungkhana mathālāk kahai vātsai. Kha nawuina athum saikorawui tungli mataimeiya. Hi Varivarāwui khangatui athumwui vang sāranu. Ai, ningyāng matongnamana. Mathālāk eina, panglāk eina somisa, ithum somisa. Arui pāshok kahaiya kharinga tui hi athumwui vang sāranu. Amen. Varivarāna somiranu. Chon nathum shikha ningkarusa sāsa. Yong. Ishong leida khaleibingli ningkapai. Rā athumna tamkhui kahai chi, rā athumna tamkhui kahai chi, athumwui wuklungli, wuklungwui eina akhar kharshok ngasakmilu, awon won ngasakmilu, athei mathei ngasakmilu. Athumna leida khaleiya ram chili khamalinga, kahunga, maithāda kamaina leingasakmida, Varivarā ramnaobingna kakahao, ramnaobingna ningkachāng. Varivarā ramnaobingna kakahao, ramnaobingna ningkachāng. Kala ramnaobingna khangachānna mi avāva sāda, Paurela ko, Paurela shitsampaila ko, Paurela hi aman kasakala ko, Paurela phukharā hi iramwui vang sokhami ko da ramna khangachānna shanao avāva, preinao avāva ngasāshap khavai Proho, nawui lukhamashan shitāshungmilu kaji ithum seihā kasāna. Pokhavai kachungkha lei, ngakao khavai kathumva, athumna shimli hankahung atam chitharanla athumli somilu. Kala aja Jubilee hili rāzangda, Jubilee hili rākazang mi saikorana, rāzangda khaleiya, nganingda khaleiya arui, chonnaora ngarāli somida khalei, athumwui vang ngasāngasakmida kachangkhat athei mathei ngasakmilu. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Yo, pamolo. Ya, ning ngatei rihaolali. Akha shida athang donors wui chi pia lam nganing, mazangthuwa da hānglei chieina cho. aja ningnala chingrāda. Aja ning. Makak jila. Makak jila thākha haisāra yaorali thākha jila. Pānglan khami hi aruiwui vang wan china katang sāsāhaosa. Arama makapeibing chi arama ngayā khuikālui khavai sāsa. Arui ngashunwui khokharum hili sharuk khuimi kahai kala khuimikida khalei nathum saikorali ningshilāk haira. Ngashunwui khokharum hi makupsangranglakha, avangarābingli kachithei sāda lei. Naongarābing, nawui naongarābing ayarli phuthuihailaga, aja nitrei hili maung ngarumrarmada, athumwui percent chiho ungda khalei naongarābingwui vangla, ava avābing maningakhava shimkhurbingna athumwui pānglan chi ithumwui ground li rākhuimilu kaji hi hāngngaida leiya. Kala ithumwui chon naongarābingli pānglan kasā hi, chon naongarābing hi nathumna theikahaina, arui atam kasāngkha khuihaira. Chungnaida hili pānglan masārarthu china, chieina ithumwui church hili program, athumwui program chi hili masingkāluimara, chieina ground li, mission ground li ithumwui phazā khavai apam chili tālaga, athum ngasotnaobing, ramnaobing, kala avangarābing kachichā khararchan sāngaroklaga atam kasāngkhawui thili ungkazang sāhaoda, athum zakmai theikhangarok kala hiwui phazat thi zatkhang hi khuingarumsa kaji hi nathum saikorali chitheikhamina. Kupkasangwui laa sāda KKL number 562 hi yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda sāngarumra, kala kakupwui seihā hi Y Philen, Pastor, Varanglai Baptist Church na rāsāmiranu. Women Society na nali masotmi phalungra kajiya Jubilee hi nawui sokhami, nawui lukhamashan kala nawui pangshap samphangda ngarānkhuilaga rak chuikāngaisai. Kali ithumwui phasāli na Varivara chuikāngai kaji hi ithumwui sakkhamataiya arui atam pung hi seihā kasāna. Avāva Varivara, anaomayara Manglā Kathara, kala saikorali ngarumsaka eina nganaomida khalei pangshap chiwui manga eina sāsāda khalei hi ithumli chingri